Erreur numéro 9. Oubliez la respiration de la cuisine. L'aération est cruciale pour toute la maison, entre autres pour la cuisine. Surtout si votre cuisine est ouverte sur ces jours, vous souffrirez d'odeurs, de cuisson, de fumée, d'humidité et toute votre maison va souffrir. Donc, privilégiez toujours des hôtes avec évacuation extérieure pour un maximum d'efficacité et surtout respectez la distance entre la hotte et la plaque, souvent 65 cm pour l'électrique et 75 pour le gaz. Si vous n'avez pas moyen d'évacuation, vous pouvez utiliser des hôtes à recyclage.